morning, church. God is good all the time. Amen, amen, amen. Ia mua lava ona siri vi inga mat whaftai. Ilo tato tamau i le langi. Tai maina tato la loifo lon whare te talo. Baua pere tō ola, wa pere soi fuole le tangata. Fo i lava i le atua le vi inga, wa o ia o le vi inga. Whapale fo i o ia i vi inga. E te tau fo i le vi inga ia te ia le. Ia whatalo whatu le su whawhengainga ia Fram, mat whatu ia Ruta. A pia le balu le Kalesia. Ia o le vi inga lava i le atua. O le au whaitauina se upu me la fionga le atua, e tai ina i tato mafutanga. Isaia e ongo sfulu. Fai upu mua la e. Fa pēron whaitauina. Tula ia. Ina mala malama ia. A wawa o mailo mala malama. Walua e foi le pupula o Iova i orunga. A wā e whauta mai. E ufitia le larorangi i le pou judi. E ufitia foi nuu i le pongi sā. Ai a fioha e Iova i orunga. Ma le pupula o Iova e ali mai lea i orunga. I don't like read the English, but my wife told me you gotta read the English, like. But I'll try. God's gonna speak my heart and read the English to you. English, arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord is right upon you. For behold, the darkness shall cover the earth, and deep darkness the people. But the Lord will arise over you, and his glory will be upon you. Amen. Lele leo le atua. Lo malama lea. Susulu atu lo malama. Ye lo pongisa. Tangata fo e le oloa le atua. Lefa mai lo malama. Shine. Susulu atu I tangata ia whapele. Maulunga lava le vi inga o le atua. Le susulu me lo malama I lo ne tangata. So I try my best to shine in front of a lot of people. Let them know the word of God. God is good. Everything. Amen. Amen. Ya la u te talo na tu lele the worship team awata tu ving. Let's praise God. Vi ile tu. O tatu bo le ola le malosi. Lo ka ko kula I mai ngai kai au. Without him, nothing. Kako, I whawhekai leo kako. Au ria maringe kai fo. Fo I lava lea kua le viinga. Lea tua tamā, vi ia oe lea tua tamā. Siri oe lea tua tamā. O oe lava lea tua mātou te ifo. Mātou alalanga e pa ia oe lea tua tamā. E fo I lava ia te oe le viinga lea tua tamā. E whaapale oe viinga. E te tau ia te oe le vi inga le tua tama. Whaapetai le tua tama I lo walofa. Wa siri lava oe le tua tama. Whaapetai le tua tama. Le ola le malosi. Le poto le atamai le tua tama. Le mana vaola le eolo matumana. Whaapetai le tua tama. Whaapetai le tua tama lo taita ina mai matou la lo ifolo whare ta talo. Whaapetai le nei tu la. Matou maua. Matou te tapua I ma vi ia te oe le tua tama. Whatasi mai oe le matou maftanga. A mata whai oe. Tu mau lava ia te oe le vi inga le tua tama. Wha mangalo I matou. Swaf pelu Yesu. Amen e amen. Praise you, Lord. Let's all arise to our feet. Thank you, Jesus. Matou te vi I oe. Matou te vi I oe. Matou te vi I oe. O matou vi a lava oe. Matou
Matotevi oi, Matotevi oi, Matotevi oi, Matotevi oi, Matotevi oi, Umato vi alaba oi, tangata alalanga, Tangata alalanga, malileo fia, Malele fia fia, Umato vi alaba oi, tangata alalanga, Tangata alalanga, malileo fia, Malele fia fia, Umato vi alaba oi. We come to bless your name, God. Oh, we come to bless your name. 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 We have come to bless your name. We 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 have come to bless your name. Let the earth be glad. Let the earth be glad. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. We have come to bless your name. Sing it again. Let the earth be glad, oh Lord. Let the earth be glad. Let the earth rejoice. We have come to bless your name. Matotevi oi tsama. Matotevi oi. Matotevi oi. Matotevi oi. Matotevi oi. Umato vi alaba oi. Matotevi ia. Matotevi oi. Matotevi oi. Matotevi oi. Matotevi oi. Umato vi alaba oi. Tangata alalanga. Tangata alalanga. Maleleo fia fia. Malele fia fia. Umato vi alaba oi. Let the earth be glad. Let the earth be glad. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. We have come, God. We have come to bless your name. Tangata alalanga. Tangata alalanga. Maleleo fia fia. Malele fia fia. Umato vi alaba oi. Umato vi alaba oi. Umato vi alaba oi. Thank you, Jesus. God, we come to bless your name, Lord God. We worship your holy name, Lord Jesus. Ipaia emamanulava oi tsama. We worship your holy name. Iafa apaleina. Iafa ne euma. Lau faiva nganga na uma
ia lalanga io vinga sue sue mai oe masila fia ua sili sili lava oe leona mea ia whapale Ia whapaleina Ia whanene uma Laula whaiva Lau whaiva Ngā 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 uma Ia lalanga Io vinga Sue sue mai oe Masila fia Ua sili sili lava oe Leona mea uma Vevalaua I moana Patili malau Levani monimo Molimau na oe Lea tua Whapaleina Le mama Lulebi Ia whapale Yes, Lord Jesus. God, we crown you with praise, Lord God. Ia whanene uma Laula whaiva Lau whaiva Ngangana uma Ia lalanga Io vinga Sue sue mai oe Masila fia Ua sili sili lava oe Leona mea uma Levalaua I moana Patili malau Levani monimo Molima wana oe Lea tua Whapaleina Le mama Nulevi Levalau Levalaua I moana Patili malau Levani monimo Molima wana oe Lea tua Whapaleina Le mama Nulevi Whapaleina Whapaleina Le mama Nulevi Whapaleina Le mama Nulevi Vio Yesue Whapaleina oe I le viinga ma le whamanu. Whamanuina lo suafa mamanu le atua. E pati lima la. Pati lima I lato e tapua I a te oe. I oe le atua te vangana iai. O la au
uma e sitia le viinga I le tua e le ona le malosi umalava. Via oe Yesu, via oe le tua. Blessed be your wonderful name, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Via oe Yesu, via oe ngakapaia. Hallelujah, hallelujah. Ioe ia whapaleina ma whatu mawina pele vi inga ia te oe le tamale alo ma le nganga paia. Mātou tutui le nei tai au I lo whamaoni wa e taitaina ai le ola ma le soifua o lau whanau. Wa mātou toi mafuta I le nei tai au le ia o le aso o whatulanga ina. Mātou te o mai e ofo I nātu taulanga whawhetai o taulanga le ia e whamanu ia te oe I lo sili sili ese malo ma tautia. Di ia oe sa e tausi ma e pui pui lo la tau lufafo ma le ulufale le ia le nava yaso. Manuia I mātou uma o I lātou fo I olo o mātou o mai nei tai au ma mana onga ia te oe wa e sila fia. Whaafeiloa I mana onga o lau whanau. Ia tūmau pēr ia te oe le viinga o le whamanu ma le whaanetanga. Ia te oe le tamale alo ma le anganga pa ia nei se ia oe le whaamabau e whaamabau lava. Amene ma amene. Thank you, Jesus. Hallelujah. Tata walala mai lalo whaafitai. Blessed be your wonderful name, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. So lau tusi I le whaaringa lon mata upe sfuma leono la ta wha umai I le mata upe sfuma leono I tai ao nei. O loo tātou tala noa pēr I ipu o le toʻasā o le atua o ipu e fitu o le toʻasā. O I e whauma ai le toʻasā o le atua I le soifuanga ma le laulangi nei pēr saaina le ipu mulimuli. Ian tātou I loa lei o seisi stage o le vaenga o le soifuanga ma fuafuanga le atua I laulangi. Mai tau mai, na whaia le atua le laulangi nei ina ia atoa ma le lei mea uma. Amen. Ai ina ua leanga ina ua ngasala tangata ma ua leu sitai tangata I fuafuanga mpolo inga le atua. Leo o tātou safa ai whapenei. A o lulu whaaftai I le atua I lo nā lofa ua na toe au mai ai Yesu ina ia mwhai o na vea masui tūlanga tātou te o atua ia te ia. Ina ia tātou toi o I tūlanga o iei. O vaenga la I o lo tātou tanoa I pe on tusi o whaalinga. O lo longo mai I tātou ia tūlanga e ao na tātou sauni uni ma tā pena pe iei. Amen. Au fo ine au ngata lau whaalongo a nga iei teimi tātou te talanoa I le tusi a whaalinga. Nei whapei foilele I au kere iei nā taimi. I oe ai au an tātou iloa ina ia whai ona longo pe ia tutupu mai ia news I lalolangi nei. A le olo e mantua wa o news uma lalolangi nei. I olo e mori mawina me I tutono le fionga pa ia le tua. So that's the best part I le whai wino ipu to sa I tai au nei. O lo mwhai on tātou wāwa ia isi meo la tupu. A o mea nā ia tupu I tonu Middle East. Lea la wāwa ia I tai au nei. O ipu la e tolu ia mulimuri. Tātou tue a mata mai whai upu se fulu e tau whai upu e lua sumatasi. Whai upu se fulu e tau whai upu e lua sefulumatasi. O ipu la ia o le toʻasā o le atua. O leo le alilingi ina po o mala ia o le alilingi ina I lunga o le manufe ai po o le antikeriso. Malona malo. Amen. Sa tātou ia ipu e whā mua I le vai aso lea. O ipu e whā mua o mala ia o mea o le e whaaleanga ina ai ia mea o le nātura o le soifuanga pe o tātou iei. Le pe o nei iei, le papala na o I tino o tangata, ai maise le liu toto o le sami, liu toto o vai tafe, ma puna o vai, ma le mla ua vevela ua mua I tangata. So those are the nature na o mea na whapenanga tutupu. E o I le tino o tangata, I nā tura o mea o lo tātou wola ma iei I le soifuanga nei. A o ipu muli la I e tolu. It's directed, o lo directed against the beast and his government. E a ngai le manufe ai po le antikeriso. Ia malona malo. O ila e tātou te wawai I mea ia o masani na o whai atu I le tolu ma le aftausanga mōmua. O fele malo o le manufe ai.
a kako wapa e ngi, o malo nei, o lo tato yei, o malo Amerika, po o malo, o lo tato whai malo le tua. A whai ei, i le fitu male afa tausanga, ai le fitu tausanga, nae vai ina peo na watu vaenga mō bua. I hope e umai a le tato wharinga, ai wa mau meise haka ke lea, e fōlele kako ke vai ina, i le tusi atoa ma le fitu tausanga. O le fitu tausanga la leo, o puapua ngā o le afa apenana o mai le laulang, e le io iei tātou. O le valo ia o le afa apenana o mai, a o mea ia ni, ia tātou mata ala matu, wai whai totoa le fio mai o Yesu. Ai peo no whai atu, ai le io mea ia, ua si itia le ekalesia. E mua le si itianga o le ekalesia, e le o le fio whaalua mai na o Yesu, but that's what we call the rapture. O le si itianga o le ekalesia. E si itia lo le ekalesia a mata ia le fitu tausanga. Mataulia le talanoa le tusia al perfetto tanielu. Lona mata upo iwa fai upo lusu marfase i tau le luas fulma le fitu. Nā olo o tā ua i le whea ngainga le atua na tu i tangata malona nu. E whaatu mawina lana whea ngainga. Mai le vai aso e fitu, ma le vai aso e ono sifunu ma le lua, ono sifunu ma le iwa vai aso ua uma, it's equal 7 years. Ua uma, ina ua fasiotia le mesia. Lea uma vai, e whamai le tala le perfetto o Danielu na tuuina mai i tangata. Whamai lea tua o te whaatu mawina la uwhea ngainga i lo unuu ma tangata uma i le fitu tausanga. So le ala teimi le tātou tei. So mai le teimi na amata mai e le perfetanga. O le teimi o lo tātou iei. The time of grace. O le tausanga o le alofa tūnoa. Le whaingofia i so se tangata. O na talia Yesu e ve mali mwhaola. Amen. So we are living in the grace period o le tua. The grace period, we can choose God. We can accept God easily. A o le fitu tausanga le pe on tātou tanoi. It's very hard. Mele alai on tātou whaamanatu pea. Ina ia aua ne i mawhau se tasi. Ia aua ne i aluanga ia i pea a fia i le fitu tausanga le. Ma taulia opo Yesu mai to tele i lato e whamai lea so lea li ia e whamai Yesu o tele i loa o tau. So it means that Jesus is speaking to his church. A ngai le ekalesia. Ina ia whapenana matala. Lea laeta ua mai e i tātou. O leisi mea e te wawa ai lea lofa tu noa lea tua. Ai le i tala noa le tusi o whaalinga a ngai mea umai o lea umai. Na mua speak Yesu a ngai le ekalesia. Fitu ekalesia na aveanga iei. What is that tells us? It tells us that God was so merciful a ngai lungo le ekalesia. Ia aua ne ia afia, aua ne iei sesi a ia matala i mei o le atu mai. Dato wawaile anga i le tolu o ipu i e muni mai. O le tolu o ipu i e muni mai. O mala ia o le a o anga i le manwhi ai. Ma i tau maila i le fitu tausanga. E vai ina i le tolu ma le afa, ma lesi tolu ma le afa. No whai atu e a matalo le fitu tausanga. Whaatanga ina e le manwhi ai pe whaatanga ina e le antikeriso. Wa e tolu wahenga o le satani. O satani o le tarako, o nae ta ua o le tamā. O satani o le manu ai, nai ta ua o le antikeriso, o satani o ia o le perfeta pepelu, le tātou te wawai e whailana ngā ruenga, le whaatusaina i ngā ruenga le ngā paia. Peana whai atu, o so o se vaenga o lo tau mawhai e suma le tu e whai, e photocopy e satani. Ngisi la mea kako ke wawai anga e me e kupfoilele, you gotta watch out. E ka kaunka ko makalam ba ai anga i mei tu tupu mai fo ile anga i le lo lang i lo le ya identify me ale tua i ma me fa folinga me o le kako responsibility na i tatou ina i tatou matu tua mai lo identify le ese senga o me la lang ma me o fa ale ngama e pe o nei o le tolu la ma le fa tau sanga mulmuli. Ina ua wawai atu satani, fo ile leanga i e mea ua whai le tolu mara awhatau sanga mua o ia na ala winga le tangata i utaia. To e fo i e whaule manumaru, mai tau mai e koe whausia na manumaru Yerusalema. E to e whausia. O le wha upunga fo ile anga i e matala i niusia te whaalongo anga i e. Wa uma na prepare uma i a equipment mo le manumaru. Wa uma fo ina i e tangata ua lato
tūlanga ina le mea i le manu. O le whaalawe. O le manu. E kukongu ai le mele i le Dome of the Rock. Le mele i le kapua inga la Musenemi. O inga kongu ane me kaunku en manu. So how can this chapel, or how can i le manu leo le tua onto e whaatunia? Ia, fesini i le tua fo i le anga i. A le ave se inga manu i le Dome of the Rock. Po ani si me fai, ka ko ke vai anga i se teimi le lumanai, a tutupu mea nā pe vai. Mai tau mai i tatu fitu tau sanga i tatu tanoanga i ai. Amen. O le tolu mana tau sanga munmuli la ina ua va ai le antikeriso, i le matango fia ma le leo nofo inga ua kapu wai tangata i le lato watua. Na whaapea i whainon loto, o maila i e lalo, e le koe pule o kou, o au le la o nofo i lungo nofo ali. That's why our chapter, ma verses mulmuli e tatou lefa mai e, the pose directed against the peace and his covenant, and his government. O ipula i o to sae tolu, e a ngai le manwhi ai, wa le o whamai le manwhi ai a ngai i tangata iutaia. Le a kuli ese mai tono le manwanu o latou tapua i ai. Ai a laku loa i le antikeriso ngofo i ngā o i o le atua. Le takwai o i o le atua. So he reigned as God. Ma wha tonu i tangata o iutaia ma tangata umaro laulangi. E latou te atu e ifo i a te ia o i o le atua. Le la ka ko fai ka wai i me nga fa se e ngai ka ka le ko kelo nga fa se ngai. Ona o va venga ma me na faia. Mai le manfe ai le tarako, mai le antikeriso, mai le profeta pelu. Tato fai tau lan fai upo se fulu, se i tau lalo fai upo lusu matasi, na batua leo ni manatu a nga i fai upo ia. Mongolau tusi tato fai tau fatasi ia. Walilingi fo i elona to alimo a ngelu lona ipu il nofo a li i o le manfe ai. Ona faa pouri uningia leo le malo. Ona la tau fe ati ai leo o la tau laulau fai. Ona o le pupua ngā. Wa la tau fai fo i le atua o le langi. Ona o la tau pupua ngā. A toa malo la tau pala. Wa le sala mo fo i la tau ia la tau a mio. Wa lilingi fo i e lona to ono a ngelu lana ipu i le vai tafe tele o ieu farate. Ona mate ai leo lona vai. Ina ia saunia ai le ala o tupu, mai nuu e aluwa e ai la. Ono o loa ai leo nganga le anga e toa tolu, e pei o rane, uo mai ngutu o le tarako, ma le ngutu o le manfe ai, ma le ngutu o le perfeta pelu. A wā o a nganga o te monia, fai longa, ua lātou o atu i tupu o le laulangi, ma le atu laulau uma, e whaapoto ia te ila tau i taua i aso e tele o le atua. E ona le malosi umalawa. Whauta, o te alu atu e peio se ngaoi. Amu ia le mātala, ma tausi i ona ofu. Ina ne i sabali o ia e le lava. Ne i la tau i loa atu fo i lona mā. Na ia whaapoto fo ia te ila tau i le mea ua ingoa i le upu e peru. A maketu, ua lilingi foi i lona to ofitu a ngelu lana ipu o ni matangi. Ona tulei mai ai lea o le fitiu fonga tele mai le malu o le langi. Mai le nofo ali, ua whapea mai. Ua uma ona fai. Ona tupu ai leo,
sa fai e mamafa me ia o le a. E mamafa me ia ka ko ke fai kauinga va aianga ia. Ai le ke kusi e ala na tusi tono tuspa ia ina ia iloa ele ekalesia. Ina ia iloa e tangata me ia o le atutupu. Leo tato wawa iei peona o matu maenga e tolu o lo ta ua mai iei e peona iei e le fai upuna e se fulu ma le se fulu ma tolu. Ona o iloa leo le anganga leanga e to tolu e pei o rane ua mai le ngutu o le tarako o satani na ngai ka umai I o tarako o satani. Ma le ngutu o le manu feai, o le antikeriso na, ma le ngutu o le perofeta pepelo, ia o le, o ia na le, e nate tāla ia pei o le ngā luenga le anganga pa ia o lo fai e draw tangata anga I le manu feai, draw tangata anga ia I le antikeriso, ina ia avea o ia matupu. Kolu langa, le kako ke vava ia anga ia I le ngā lue whaatasi, au lato posi o satani pe ona iai mua o le sasaaina o le ipulona lima. Le ipulona lima is a black of darkness. Sa tato I le vaiaso lea. O le pongi sa matua te le. E le mkua ke lea e mkua ke le. O le pongi sa matua te le. Whamai e le fai upasipuru. O lona lima o angelu o lilingi lana ipu I le nofo a li o le manu feai. Fel no fali on man feai. Ma ko le lengo fai ko le ingo o man tol mal afa sanga mumbo. Tuli ese le antikeriso po le man feai ia tangata na no fo anga ye mpu le le malu Jerusalem. Ai fa mai ai no fo ia fa mai o ia lo lato tua. O inga kongo ala le ka ngoanga ye fai upuna. O lona lima o ipuna lilingi I le nofo ali o le man feai. Ona whaapoliu lingia lea o lona malo, mai ngā le malo a koa o satani, malo a toa o le manwheai, po le malo a toa o le antikeriso, ua whapenao na ufitia I le pongisa. Ai wawailanga I le pongisa leanga ave moseanga I tua I le malana ave nuo ai kupito a, na e tā ua le e soto lona mata upe sifuru fai upe lusu matasi. Ia ele fa kusenga le pongsale se fai kau I foi le pongsanga se I ka ko va ia nga I me ko fa mna tu mai I tatu le e soto e fai lon fai upesfulu e soto lon fai upesfulu o fai upe luas fu matasi ma lusu ma lua o le malana lona iva sa fa penana tu inato le tua ia mose ina ia fa tino ia farao ina ia tu mai lona nu le o ko fa kingo le kua ia nga I le taimi o le manu feai I le taimi o le afa penana nofo tupu ai ia le manu feai anga I nona nofo ali ai li lingi mai ia mala o le toasa o le atua anga I lunga ea te ia vava ai le anga I fai upuna lusu matasi ma luasu ma lua fa mai lon faita wint ia ona feta lai mai leo io ia mose I nā whaaloloa ia lo lima I le langi ina ia pōri uli nu ai kupito o le pōli uli e mawhai o na tango fia. Kango mai kau mai upunga. O le pōli uli e mawhai o na tango fia. Ringa kai peia o le wall pōli uli. E mawhai ngā kango o le wall. O le pōli uli ringa o le mawhai ngā wheo hai ka ngaka o le mawhai ngā whai e se mea o makua pōngi sā ua makua kele. Pai upo lusu malua. O na whaaloa loa lea e mose o lona lima I le langi. O na pōli uli tele lea o le nuu uma a toa mai kupitu. E tolu waso. Mai kau mai e kolu man afa kausanga le pule ia le manfe aipo o le antikeriso lea I le teimi o le sisaaina o le ipu lona lima o le toasa o le atua. Le la ua tato I loa, o le ale mea na maua ina I tangata ina ua sa saa le ipu lona lima o le toasa o le atua. Vavaianga I fai upuna continue o fai upuna e whamai. Ona whaapoli o lingia lea o lona malo. Ona lātou fe ati ai lea o lātou laulau whaiva ona o le pua ngā. Le ala kai mpe a o mai whainga tā I ante oe pe o mai le mimingi fwele lea o ua ele iloa se me whai se ki ngā ua I ante oe. O kala le whamai e tuspa ia. Ua nifo. Ua lātou a ati o lātou laulau whaiva.
E mako maka ukia mea ia o anga i epe hao ngā lingi mai aia a fia ai. Le tangata e a ngai i tonu o le teimi o le toasa o le atua. Whamai ua whi ati o lātou lau whaiva. Ona o le puapua ngā sumatasi. Ona lātou whai lea i le atua o le langi ona o lo lātou puapua ngā. Ma lo lātou papala. Ma papala wo i e lātou. Le aise salamona i e lātou. Ai ua na o le whaitio i le atua o le e ona le malan au mai. See, God allowed the darkness i e lātou. Au le ale mea le tupuanga i tangata. Mataulia o tangata i e tupu ai mea i. O tangata ua iai le whaailonga o le manwhe ai. O tangata ua i o lātou lima. O tangata ua ifo i le whaatangata o le manwhe ai. Ua lātou ta lia ina mea umano me whai. Lātou la i e safo ai taimi lea. Ao lo o iai ai lātou o lo o talitonu i a Yesu. Whamai le tā lātou spa ia. Wa tili ai o na lātou whai i le atua o le langi ma lo ona o lo lātou pupunga ma lo lātou pupala. Ua le salamo fo i lātou i a lātou wa miu. Amen. Ia o kei mingi le a kako e pei kako fo i le leanga i skako kua fo i le leanga i ei. Ia tātou winga ma mea le whai. A i ka fo i le leanga i ei e pulea oi le kei mingi ika pule fo i oi le kei mingi e ke malie ai fo i le leanga i ngā ua umaro wika pule oi kei mingi ke whai a fo i le leanga i. Ai le hai se mana tunatu le iso tātou mawhau fo i le leanga i ei. I lea lofa o lea tua lea ua tu ina mai ai tātou. E aona tātou sa aloto ma wha sa aloto ina i o tātou langona ma manatu. I mea e o mai. A o mai pupua ngā salamo. Kei mingei o le salamo. A whaingata o le salamo ale au wala e whaingofie kako ako ai lea tua. Ai le o le ho mai o pupua ngā fo ua tili e fo le le te makoria. A e ke e eisi o uso a tangata pe te e mea fo le leanga i te tonu o le ngā ruenga mo le e kalesia le tua. O lou te lava nā i le tua. A wā ngai sea, langa leo whatupuina le ita, whatupuina i le vevesi to tonu o lo mawhau malo loto. E mawhai ei ona vala fo le anga i. Mawhai ei ona e le mawhai ona e tal noi lo uso, tal noi lo tua fine, tal noi lesi uso a tangata. Ona o mea o lo tutupu. A ole a wala lea mai ma longo mai e tātou. Ina ua whamai ina ua le salamo i lātou wanga i puapua ngā ua mai. Whaafetai lea wanoa. We must repent. E ao na tātou salamo. Le atu mai la lea wanoa e tātou. A wha le tonu se mea, salamo a oe, wha pei po le tua, wha mangalo mai e tea. Maua lea wanoa. We have a lot of chances, second, third, many chances, o lo o tu ina mai e lea tua e tātou. E le anga tātou o ti lea, so lea ai whamai tala tuspa ia. O na whe ati ai lea i lātou o lātou laulo whaiva. E le anga tātou au lia to lea, so lea ina ua lea mawhai o nā o mai ia lea nganga o lea tua e mawhai o na tātou salamoai. Ai whamai tala tuspa ia. Ua whe ati i lātou lo lātou laulo whaiva. O na lātou whai ai lea. I lea tua o lea na tu ina mai le pōpua ngā ia i lātou. Amen. Lean tātou wapa i whaitawina o le malana a batu e mose i a wharau i tono ai kupito. Tolu aso ai na mawhai na lātou pai i le pongisa. Na mawhai na lātou pai le tino o le pongisa. Ona o le mafia o le pongisa. A pongisa la se mea. Lo inga e sa vali se mea e whekauia lo unu. Voile le anga i ima le wall se tulo. Kako ke po ferme kako sa vali e whetauia o le wall e whengai mo tatu mualu o naisa. Ona o le mafia o le pongisa. Mei o le atutupu, mei o le awhapena o mai. I le ipu e lona lima lea o le pongisa matuati tele. Pongisa matuati tele. Lea le a o mai. Na tātou wawai le mata upu e wanu. O le tasi vai tolu o mea na iei fo i mana na ina. Na whaaleanga ina i le tasi vai tolu. O le mata upu sipuru ma le ono le tātou te whaitau ei. E le eise mea e mai whaikau mangingo. Ma e wawai anga ei. E le o tā ua mai se maa engo se lalolangi. O lo tā ua mai i le lalolangi. O na li lingi ai le e ia le ipu lona lima i le nofo ali. A nga i le lalolangi. And his kingdom became full of darkness, and they snot their tongue because of the pain. Ua whe ati o lātou laulau.
ona o le malosi o le tinga. Amen. O le ipulonono. Ipulonono le la tatou vavaianga iei. Whambaire e whai pusuma lua a. Whai pusuma lua sa i taulolo whai pusuma leono. O le ipulonono o le whaapoto ina o malo mo le taua tele. Amen. Le kako ke vavai, le ngā whaalongo ai tatou. The only thing that we hear news from Middle East, whatever we heard from what's happening in the Middle East, e loa Iran ka whanongo i poia e koe tūna la kou whasioki o la kou waka. The civilians fo ile le iwa ko fia afe maafe o tangata fo ile anga iei. Kena ngata Iran, whasiotia he lato. Baba i mei tu fo ile anga iei. But look at what it says here. I le ipulo na fitu, le teime li lingi nai. Whamai ua whaapoto ina o malo mo le taua tele. O le lingi ina o le ipulo na fitu. E o mai whaatasi ei malo, e le o malo umalaia, le la kako whaaianga i tonu peona valo ia, the prophetic, le olo tau i tonu mō taua. O kaua ia le kako ke si kia isi mea ia voleanga iei, o kaua those are the natural war between nations. A o kaua ia kako ke wawai ia kako makalai. Mea ia valo ia mai e tuspa ia. Leanga i tolu taua ia valo ia mai e tuspa ia tātou te matala anga iei. Ma wawai anga iei. Whambaire whai upo sifunu lua. Ua li lingi e ia lona to ono angelu lona ipu i le vai tafe tele o ieu wharate. Tau lio o le vai tafe nā. E mai ai le nofo o Israelu. E kaua i lesi piko fo ile le o lo whapenana tafe e le vai tafe leo ieu wharate. Ona mate ai lea o lona vai. Ina ia saunia le ala o tupu mai nuu e alua e hai le la. O le lingi ina o le ipu lona tolu o lona ono angelu. E mate ai le vai ieu wharate. Ke le iloa o epe nga e whaalongo, if you take notice, one few years ago, nga e whaalongo o kom whai isingu i nga ia tik the side of Euphrates, nga ia whaakafe e se ai le vai foile le anga iei, wa le alu sao le vai ni me, kau ngalu e ngoko anga iei, wa e alu anga iei o melo i le sami mate. Ai whaatafe e se ai foile le nga ia vabe o na pau matu. E leo mwhaile na happen na mea. A o le aso le tātou te whaavai anga iei, le lona ono mala lingi ina. Whamai e mate ai le vai tafe e Euphrates. Le ale mafu anga ala i ona mate le vai tafe e Euphrates. O le kaimingei, o le vai tafe na, that's a big wall e defender Israel. I Euphrates. E le mawhai e nuu on the east o ngā lako attack mai. Because o le wall na e le mawhai o na saungo fia me ila tau te tonu ia Israel. Se longa e mate. A mate la le vai, o na whaingo fia le ia ila tau. Ona sopo ia e lātou ami from the east, e iei China, Japan, mahenga umanga leoro o ke kea nga ia Israel. They will be capture and have ways e mawhai ona make way anga iei. Pe a mate le vai tafe. Le ala e valo ia anga iei i whamai o ane i le whai umare sumalua. Ina ua li lingi lonto ono angelu, o lana ipu, le vai tafe tele i Eufrate, ona mate ai leo lona vai aisea, ina ia saunia le ala o tupu mai nuu e alua e ai le la. E saunia e ala nga mate, ina ia mawha whaingo fia nga ia i tupu o le nof, ona o mai anga i lalo i mele o lo i Israel. E se whainga le tua. Kako wawa i foile le anga i, tātou le anga le whaikau, kako whaikau foile le anga i, ma koe su e wawa ai a tili anga i, i mea lo o profeta mai le tua. O le mea mua o taua i alo o valo ia mai le tua i tātou te mata ala anga i, le eka le sia le tua. Taua mua the battle of Gog and Magog. O koku ma Magog. Le taua mua na lo o valo ia mai le tuspa ia. Whawhea nei lo. A e whai tau i le Ezekielu lo na tau pe torsu ma balu. Ma le torsu ma le iwa. O le kaua ngā leo o whapenana si i tau mai e iei le taimi. O le a happenai o koku ma koku. E alanka umai o koku ma koku. O kupu ngā o keke o isi o lātou ingoa. But
interpretation o vava I te mine. For mai telo lato o nuu leo tūparu, ai vai o tūparu, ma le nuu o Lucia, o nuu nā leo whape ta ua o koku ma koku. Nuu nā o lo tā pena ina ia lato tau against Israel. O lo whape nā, lea lai walo ia mai, e Ezekielu lam tau pe tosu mai walu ma tosu ma leiva. A e vava ima e whai tau anga iei. E mo e numi lau vava ai, foi le im whai kou, lea e le wingai. The only thing that give you understanding, pray the Holy Spirit to make understanding. Inga ia e loa whaamalamalama. Maybe e au whaamalamalama ma o whakalangua fo ia ke oe fo ile wakili e fo ile le elo ngumi fo ile anga ie. But the Holy Spirit will bring understanding ia i tātou te vavai. O le taua mua lana le lo vavai, le a happen, e mwhainga happen, onga o allies from Kok and Makok. From the north, Malatu, they come against Israel. Leta ua mai anga i el profeta o Ezekielu, tolsu mai valu, ma le tolsu mai. O le taua nono lua leo lo valo ia mai. O le taua lei amaketu, leo lo ta ua mai tatu tusi pai tau. Fa mai fai upa suma leonu. Na ia fa poto fo ia i latou i le mea e ngō le upu e Peru. O amaketu. O amaketu. O amaketo I tutono o Jerusalema. O le maunga po o le vanu. Wa umana tāpena ina e tau ai le tau alea. Le efa mai anga i. The Battle of Armageddon. When the Antichrist leads the world system. Makori o le aunga na o le manwhi ai. O le aunga na ti Apollo lo tau mwhai. Ina ia te one system control ai. Ia the whole government. Inga ia mawhain control mai le government kako uma. E o I loku. One government. Lea lai e iei le taua le I amaketu. When the Antichrist lead the world systems against the returning of Christ. E lato te e anga iei. I le toe fio whaalua mai. O Yesu. Le sahaunia i lato. Maloia. Mataulia lai o mai maloia ina ua umana whaapa umatu wina ia le vai Yorjana, Euphrates, whaapau matuina. Wa tā pena no umaia, ina ia lātou saunia le taua, ma le Yesu Keriso, I lona toe fia mai. O whewhai e le taua, e whai e amaketo. Kangola o e su e fopo o wheme e ngā meo amaketo wa le kongor kuspaia. When you find it, it's in the Middle East where a place e māsani o na whai e taua. O lo whape nao na saunia o ingala. Le valo ia. Ele ia o kai mir kauanga. Se longa lingi le ipu nono. Pa o matuina ia Euphrates. Whape nana o mai malo. A e sau Jesu Keriso. Lato te tau le taua mai lato. Ele I. Benga le fsirei. E o whea o anga ia ia tangata ia o mai. Anga I le pa o matuina o Euphrates. Are they going and defeat Israel? No. They go and fight God. E o mai foi lele inga ia lātou tau ma le tua. E ala o na lātou o mai whaatasi, mpot whaatasi. Ona ua tāpena ina le teimi e fio mai e ile li. Ina ia lātou taua, le taua I amaketo. Mai Jesu Keriso I lona toe a fio mai. E makauria la le keimi la le le whamakala, umanga I whamakalanga. A o I tātou o si tia. Le ekalesia, we were already being in heaven. Prepare another new army in heaven. Come together with Christ. Ilona toia fio whaalua mai. Le tua I lunga le maunga olive. Vai lua ina le maunga. Ai whapenao na tau. Le taua ma ilatu mamalo umai. Lea la o le taua lon tolu. Taua lon lua la na leo lo valoia. O le taua lon tolu is the final battle when Satan and his allies. After the millennium. I le teimi e uma le millennium. Mataulia uma na tu vai e suilo na fio whaalua mai. Ina ua uma na lafoina le tarako. I mean, e leo le tarako lafoina le manwhi ia le manwhi ai o le antikeriso. Ma le profeta pepelo I le lepa afi. Na avela I o satani le tarako. Ua tu I lalo le toi le ngata. I afe o tausanga. 1,000 years. E file mu mai le lolangi a toi leise me I ona isea
La ua tu ia Satani po whare pui Satani I lalo le toi le ngata I le afe o tausanga. But there is a war later. O leisi la a tauana o lo whapena na balo ia tuspa ia e pei o na tā ua I le whaalinga lona mata upu e lua sifuru o le whai upu e fitu ma le sifuru. Se whai kau I wha. Whai upu e lua sifuru, whai upu e fitu ma le sifuru. Taua mulmuli na le teimi ina ua release mai ai Satani, release mai le tarako mai le toi le ngata. Whamai whai upu e fitu. Pe a atua fo I tausanga e afe. That's the millennium. Ona tatala ina lea o Satani, o le tarako lea. Ai le mea na pui ai o ia. E alua tu foi o ia e whaase se I nui tu e whaalaulangi. O koku mama koku. E whaapotoina ia te I la tau I le taua. Ia pei o neone o le sami o la tau on to tele. Wa e fo I la tau I le mafolo o le laulangi. Wa la tau si o mia fo I le tongala wapi ale au pa ia. Ma le ai u wha pele ina. Ona aluat I fo ai leo le afi mai le atua I le langi. Ua susunu ai ia te I la tau. O le tia apolo foi, o le na se ia te I la tau. Wa la fuina o ia I le lepa afi, ma le te iō. O iai le manfe ai ma le perfeta pelo. E pua ngā ina ai I la tau I le ao, ma le pō e whaavavau. So that's the last war. Amen. Last war o le taua mulina a Satani ma ona au. E le taimi o le uma I le maleniuma, vai le ka ua mai I. Ka kala mai ai Satani a latu le koe whaase se le laulangina. Ua uma le afe o tausanga. Ua uma na lafo le perfeta pepelo, uma na lafo le antikeriso anga I le afi, I le lepa afi. Le alaf ka lafo mulimuli ai I le tarako po e lafo mulimuli ai I Satani. I le lepa afi ina ua uma o na tau. E vai la e le ise kaua nga whai. Le ar mea na tu. Le fa mai tala tuspa ia. Na o le afi ana sau fufonga o le tu e wha umatia I lato. Wha umatia I sana. See how powerful our God is. Ka vai foi le anga in matau tia o le tatou atua. Le tatou wha atua tuanga ma le tatou wha alango lango anga I le atua. Le teimi o lo tatou wola ima whainga tau lo iei. Le o lo tatou wa I anga iei tau whainga skako pele skenge. Foi le anga iei. I le kauma whainga I whaafile mula lang. Amen. E le ma whai se tasi foi le na whaafile mula lang. Foi le salonga e fio mai le li o file mu. Salonga e fio mai e su. Foi le salonga e tu fio uma be ia pe on tatou wa iei. Ona file mule o langi pe ona iei. Kako wa anga iei me tau whainga Palestine o drum. Foi le wai ka ngia ai. Foi le church. O kako wa responsibility. Pray for the leaders. We had to pray for the leaders. Not only the government leaders, but pray for the church leaders. O wai o e whaase se inga uma. E iei fo I lantou e o le a whaase se ina. E ia I lantou taitai. E o e baba I ngai. O le si bea fo I le leanga I sole. Kulunga o Facebook fo le le. O ke ofo I kelisiango fo I le leanga I kelisiango. A kupu se mei ko kongu ia I tatou. Tono le tino ke risa peke le iloa. A wa iloa le tino ke risa fo I le leanga I. Be silent and pray for it. You know. Ai leo se me fifi fo le fa ku oi lunga fo le e kango tag ko advertise o fo le e fa halu lunga fo le Facebook le makanga e fa makanga inga mai ale e kalesia le tu ku pun be fo le Europa Australia fo New Zealand fo le anga I a ka va vai fo le kanga ka fifi le di fo le so ola ko wa mo tag kanga I lunga ya me yolo tu fo le anga I o se fai fa o le lava le o sai fo le u ka sisi le u o e kalesia. Foi le fa upunga, foi le hanga I singa foi. E o vai. O me tu e feo uma. E o ai fai au la ko e feo foi la ko. O nai sea, le tatu te ye le la lolangi tumu I fa o sosonga, we are all human. O ka ko uma o tangata ye o tatu se e ye o tatu leanga. E tatu te feo lai. But we are so thankful I le atua. I lona alofa, the mercy of God. It keep reminding us about this what's happening. Ina ia Isaiah to warn us. Ina ia lapata inga I tatou. E kalesia le tua, ia tatou tu mau.
anga e tusa ma folanga ua uman tu ina mai le tua ia I tātou ina ia manuia la tātou folanga. Nā olo o iei pe ona iei ia le ipu muli nā olo o iei I le whai upuna sun fitu ua lilingi foi e lona tu o fitu o a ngelu o lana ipu I le matangi ona tulei mai ai lea o le si ufofonga tele mai le malu o I le langi mai le nofo ali ua whapea mai ua uma ona whai. It means that it is finished. So o puponga, that's the last of all the wrath of God. Ua uma ona whai. Alale mea na tupu I ne ua lilingi mai e le ipu mulimuli na whamai. Ona tu tupu ai lea o leo ma whai titili ma wila sa iei fo I le mafui e tele e le whaapea ona tele se mafui e ua tele ona talu ona iai o tangata I le laulangi. Kaudia upu ia de kalangoa maseng kako whaanongolongo e fo I mtala noa ina e pei ona iai I le tusina e peru ona mta upu sfuma lua ona whai upu lusuma leono. Now he has promised. O mea ia ua ia folofolaina he ua whaapea mai. He's saying, yet once more I shake not only the earth but also heaven. Lea o loo valo ia I. Fumai o le mafui e le I whaapea na experiencing e tangata talu o na soifua mai. Lea kako ke wawa I e fia afe o mafui e ma mea tupu fasio tia tangata. Al mafui e le la o mai fo le le ngata na lulu wina le langi. Ai lulu wina le laulangi. Amen. Wawa ilan mta utio mea ia o le a whaia e le tua. Ona o le toa sa o le tua. Lea ua lilingi mai le leu sitai o le tangata. Church, le ekalesia a le tua. Tātou whaamalosi ma ia puipuia o tātou ola ina ia mawhai o nā maua I tātou. Le aso e fio mai ai, ai whaapea mai, le au auna le ia ma le whaamaoni, ulu whale maia I le fia o lo wali. Le tua whaaftai tele I nei tai au. Whaaftai lau upu, whaaftai whaamanatu ia I mātou. O mea le li o le a whaapenana tupu I nei lau langi. Mātou te tonu le li I le ava noa wa e tu ina mai I mātou. I le lofa tu noa, mātou te tūma wai. Ina ia si tia I mātou. Ai le I o mai pua ngālo mātou tama. Iei o manuia, I lungo lau e kalesia le raisi I a inga taitasi uma. Ma ie mātutua sa I ho I whanawiti I a mātou ana masava vali e tusai. Ma lau a fionga lo mātou tama. Whamanuia e lau e kalesia le nei tai hao. I lo suafa Yesu. Amen. Amen.